bien, je vous remercie tous, les amis, d'être venus. Élisée Reclus, Isabelle Gatib-Gamon, Anna, Jacqueline, Marie Nizet et Irène. Premièrement, je voudrais vieillir poétiquement. Puis je voudrais courir dans les prairies avec le chien Dick. Puis je voudrais revoir toutes les peintures de Theo van Riesenberg. Enfin, j'ai une surprise pour vous. Quoi donc? Je vous emmène toutes à Folkestone en Angleterre. L'église est trop bien cirée de Folkestone en Angleterre, et les listes du baptistère, et les vitraux bleu teintés, et le joyeux cimetière. Quand irons-nous les aimer à Folkestone en Angleterre? Nous avons pris notre thé à Folkestone en Angleterre, dans un hôtel du passé, au meuble d'acajou clair, et cette salle à manger, et ces compotiers de verre, et ces pelouses bombées, sous les chênes noirs et verts, que cela nous a charmés à Folkestone en Angleterre. Il n'est jamais nécessaire, il est même rarement utile de classer les œuvres des poètes et poétesses. Il est par contre fort nécessaire, il est même urgent d'entrer en communion directe avec elles et eux, en les lisant. Il faut les lire, il faut les relire, il faut les chanter. Ah, combien d'années à nous trois? Presque 60 ans. 60 ans de rire, de joie, de bonheur, de larmes aussi. Maintenant, je me rappelle bien de nos voyages en Italie, à Venise, en Irlande, et surtout de notre société littéraire secrète, les Peacocks. Leur devise était « Ici, Si. tout est permis, Sauf de se conduire comme tout le monde. » Pour terminer cette soirée, on a lancé à nos invités, un défi. Ce serait de faire un éloge à la poésie sur l'amitié et l'amour, sur la mode des banquets de Platon et Socrate. Ou alors, Ou bien de réciter ou chanter un poème de Jean Dominique. Seulement, j'insiste, seulement un poème de Jean Dominique, pas un autre. Non. On y va. on y va. Je te donnerai l'aile aux plumes bigarrées que j'ai prise à l'oiseau dans le fond du verger. Mais ce n'est pas cela que je veux te donner. Mon âme, triste et petite, puissiez-vous la saluer? Elle ira vers vous si vite, portant ses branches cassées. J'ai lu que les poètes en Chine sont très doux et qu'il y en a un qui est mort de la lune. Et les Chinois ne disent pas qu'il était fou, car c'est chez eux une aventure assez commune. L'herbe rajeunissait sous les champignons gris et les champignons roux poussaient après la pluie. Alors, sur la colline ou dans la fougère assis, février aux yeux
Marie-Cloche. Oui. Je suis ravi d'être ici avec vous. Ah, ce soir. Élisée. Vous savez, je me souviens toujours de notre amitié. Et je me souviens toujours de Blanche et vous, quand vous m'avez insisté pour créer l'école, des petites écoles, des études libres destinées aux enfants d'ouvriers. Et moi, je vous admirais quand vous parliez devant le public et vous argumentez pour défendre notre école. J'ai toujours eu du plaisir en vous écoutant parler de notre école dans des différentes causeries populaires et enseigner aux élèves de l'école. Oh, Élisée, c'est trop touchant. C'est magnifique. Oh, c'est magnifique. Ah, ça me rappelle ton enterrement. Moi non plus, heureusement. Il n'y avait que ton frère à présent. Ah oui, tu es mort tout seul et on n'a pas été tenu au courant de la date. Hein? C'est pas grave. On est désolé. On est désolé. Quand j'aurai jeté mon âme comme un caillou dans la mer, je promènerai longtemps tout le long des pays verts, ma musette diligente et pleine de nouveaux airs. Avec des mots blancs sur blanc de silence évanoui, avec des rires, des cris, des larmes parfois aussi, j'y hasarde de mon cœur l'amour en étant sorti. Bon anniversaire. Très cher Jando, moi aussi, Anna, je ne suis plus là. Et je sais à quel point tu le regrettes. J'ai pris du plaisir à enseigner dans ton école. Je ne te remercierai jamais assez pour les cours que tu m'as donnés, qui m'ont amené jusqu'à l'université. Hélas, en 1943, moi, ma famille, mes amis juifs, nous avons été déportés et gazés. Et quasi personne n'a pu revenir à Bruxelles. Quand vous avez été arrêté pour Auschwitz, ce fut une catastrophe pour nous toutes dans l'école. Mais grâce à vous, j'ai compris l'importance politique de l'amitié. On le sait, les anciens pensaient qu'il ne peut y avoir de vie humaine sans amis. Et même qu'une vie sans amis ne vaut vraiment pas la peine d'être vécue. L'idée qu'on a besoin de l'aide d'amis dans l'infortune intervenait peu dans cette opinion. Au contraire, il pensait plutôt qu'il ne peut y avoir de bonheur pour un homme si un ami ne le partageait pas. Je suis trop tard. Ça fait 8 ans que je ne pouvais plus venir, qu'il n'y a plus de trafic aérien entre les États-Unis et la Belgique, c'est terrible. Et donc, oui, papa, il a toujours travaillé avec ses étudiants à Harvard, il ne pouvait pas venir, mais il te remet son bonjour. Et il me rappelle toujours comment il t'admirait quand il était un jeune homme. Beaucoup d'hommes t'admiraient. Enfin, il y avait ceux qui t'admiraient, comme lui, comme Élisée Reclus, comme Gabriel Fauré. Et puis il y en avait aussi certains qui se moquaient, hein, surtout les poètes français. Ils disaient que tu étais une métèque indisciplinée. Métèque parce que étrangère, belge, hein, et indisciplinée parce que tu voulais que ta poésie suive l'intuition et pas les conventions. Mais oui. Ouais. Oh, le gâteau! Je mettrai mes deux mains sur ma bouche pour taire ce que je voudrais tant vous dire, homme bien cher. Elles iront à vous pleines de leur faiblesse, toutes silencieuses et même sans caresse,
parler que d'émotions, que de souvenirs, et tout ça me ramène au temps où vous veniez toutes les trois à Verviers dans la belle maison familiale. Et je me suis dit, tu as écrit un poème si beau sur la faille, l'automne sur la faille. Je l'ai mis en musique et on va te le chanter. Rayonne doucement sur la frange nacrée, et c'est d'un bout du ciel à l'autre bout du monde, la tristesse friande et rose de l'été. Mes chers amis, merci beaucoup pour votre présence. Bientôt, vous allez me quitter et vous ne reviendrez jamais. Nous avons vécu si doucement serrés l'une contre l'autre dans l'amitié, la confiance et la confidence, dans l'amour et la poésie. Poésie, je t'ai porté à mes lèvres comme un caillou frais pour ma soif, et je t'ai gardé dans ma bouche obscure et sèche comme une petite pierre qu'on ramasse et que l'on mâche avec du sang sur les lèvres. Poésie, voici la mer et la terre, et plus de fleurs, et plus de feuilles et d'eau, et plus de cris, de chansons et d'oiseaux, qu'il n'y a d'étoiles sous la nuit sévère. Et je t'ai donné l'été, et je t'ai donné l'hiver, et je t'ai donné le printemps fougueux, avec ses pieds nus et sa joue dorée, son poignet mince et voluptueux, et sa démarche cadencée, pareille au temps silencieux. Poésie, je t'ai tout donné, je t'ai donné le sommeil à demi fermé, comme un coffret d'où pend le bout de la ceinture colorée des rêves. Et je t'ai donné ce secret dont le visage contre ma poitrine est tourné